Да. Добро вечер. Добро вечер. Илиевски перо ми треба? Кој се јавља? Тражимо го тамо социјално нешто, пензија да му кажемо. А ако сакате да не спие случајно, разбудете га, ми приимо да нас ке у град мобет. Добре, да га повикну спие. Ај, молу те повикне га, знам од Негоричино, там вид, тако е ли, те Илиевски перо Негоричино? Молим. Добро вечер, Илиевски перо. Ја. Тој пред малку извини, во кој што вртимо, жена ви ли беше? Молим. Жена ви ли беше тој пред малку извини? Жена. Да, луга на тепам, уста да луга на тепам. Зашто? Ало, перо. Кажи. Паре да си дојдете јутро да си земете пензију и толку више нема да ја даваме пензију. Зашто? Па ќе си работиш таму на Горичино, ќе си купиш нешто. Нешто од столку тако е. Толку од пензија. Пензија да земам? Не, не, да, јутре пензију да земеш и после жена ти ќе копа, што, да не е малечка. Кој се јавле, бре? Од социјално, Миле Китич. А, Миле, добро. Извини, таму на Горичино, Кристофер Колумбо, знаеш ли ја? Молим? Кристофер Колумбо од Негоричино, знаеш ли га? Не га знам, не. Како куде бању живи? Молим? Куде бању живи? Добро да не знам, баш не га знам. Извини да те прашам нешто, футбол пратиш ли? Не. А, хоке? Молим? Хоке? Не пратим, то стар човек сам, не. Кого си стар? 73 години имам, бе. 73 години? Па ја. Имаш и унуке? Имам. Како се викав? Унука или унука? Унука. Елена имам. А така кога, што те праша дали имаш? Елена. Унука ли? Аха. Да ти га начука. Ти се, баба за ге бориш. Е, мене не се взема. А унуку имаш ли? Имам. Како се вика? Па не ти каза Мари. Како? Ирена? Елена. А други неки? Маријана. Како? Маријана. Маријана? Куде си ви тај? Бојно отрво. Куде тачно? Ајдуцка чешма. Куде тачно? Ајдуцка чешма. Куде тачно? Ајде не се заебавам. Не се заебавам. Добро, а унуци имаш? Имам. Како се вика? Сашо. Како? Сашо. Други неки? Зоран. Сашо и Зоран, тако е ли? А други неки? Немам. Немаш, а Мартина га забрави. А, Мартин. Да, па знам ја, си ве читам одека на компјутер, јутре пензију да си земеш. Виш колко ви има унуци и унуки и ти пензију взимаш, бе, аве. Че си работите, бе, друже. Нема пензија, толку. За нема више пензија? Нема пензија, пуно унуци имаш ти. Па што ако имам унуци? Ќе собереш, па ќе копав. Ќе копав, но нека не го да копав, моја ќе ти копав. Имаш и деца? А имам. Како се викав? Стојанче. Друг некој? Добринка. Друг некој? Рила. Тачно. Добро, слушай вас. А, још нешто деца имаш ли? Не. Ај ке ти направо. Ке направиш ли? Не, ке забрав. За кът ке направиш? Мушко. А кръда. Јутре. Ке ќе дојдеш по пензију. А? Ке ќе дојдеш по пензију, ке ти направо дете. Ќе направиш дете? Да, со снег. Толку прво? Толку прво, бе, брат, ја, знаеш добро, монтажа, размонтажа, тоа е тој. А? Аха, јутре. Добро. Јутре пензију, да чули? Чу. У 9 сат куде биро да се нацрташ и ќе ти го даду пензију и после идеш на площад работа да си најдеш, идеш да копаш у средорек воду. Добро. Легнали си ти? Не сум. Легнали си? Не сум. Што? Не сум. Што збориш, бе? Не сум легнаја, бре. Па гледам дека не си легнаја, стоиш. Домашна ми, какъв ти е телефон? Домашни. На вратење ли овие на титкање? На вратење. А, на вратење ли? Аха. Ага, јас завртам на жену ти. Ај, завртам. Ај, кој е број? Добро, не знам кој, ај. Имаш и мобилом?
Da ti se ja ima okolo 300, da te imaš po telefon. Nemam, ne. A domaćin imaš im? Imam. Pa gledam da ga imaš, ja ti vrtove, glup. Dobro, ne, ako. Jutra da si zemeš penziju. Ako će zemu jutra? Zašto? Či do jutra da zemu. Pa nema penzija, bre. Pa zašto mi kaši da zemu? Ale dupimo te, drugar, dupimo te, mi smo jedni od čaršiju, dupimo te kakva penzija ne si igre. Ko ti dava penziju na 21. vek? Zajebavam sebe, ne te dupimo penzija, čeka, ne si igre. 6000 dinara, toko li? Toko. E, pa toko, viš kako znam, sve piše na kompjuteru. Dobro. U koma sad ke doješ? Zapamtili? Pa, će dojde oko 8 sat, 9. E, tačno da si fatiš kombe, to je fati si ga kombe 30 dinara što zima, znaš od Negoričino, tu kude je? Ne znaš, sa 4 ti. U, sa, to je 40 dinara što zima. Aha. Pa za paklu ke nemaš, puši cigare. Pušu kad imam, par. E, im te jutre cela šteka imaš od nas deka poslednja penzija ti je, im te cigare, znaš. Dobro. E, će dojdeš im? Će dojde, bre. Zašto? Sa skompe. A zašto će dojde, zašto? Pa za penziju, bre. O, da, me ja zabrvi. Ne sam dobar, me primimo me tu u 93. Što su te primile? Tu me primila da работу u socijalno sad, nov sam pa te najde tebe, 73 godine, tako li? Aha. Pero Ilijevski. Dobre. Pere. Dobre. Tošev. Dobro. Ajde. A zašto kad imaš u Luci ne ti kopa knjige? Pa neće. Zašto neće? Uči u školu, bre. A taj Marijana uči li školu? Pa uči kako ne uči. Koje odelenije je? Osmo. Osmo, a broj imaš ili na njom da mi ga dadeš? Ne uznam broj tamo. Aj, kako možeš da mi ga dadeš na Marijanu broj? Ne znam, nemam, ne uznam broj. A na jemku broj da mi ga dadeš? Čitam ga vrek na kompjuter pa tražu ga brojevi da se javu da kažu da ne se sekirav za penziju. Ne, ne znam be na njima penziju tamo mu. Tamo da ga dadeš pare, posljednja penzija. I dam re. Zašto be posljednja? Ne be, pa ne, nema da je posljednja. Čeka da tam još jedna nedelja ili koliko da ga dadeš pare na unuke. I dam. Ama obavezno da ga dadeš, inače isključujemo ga penziju. Ako da, ako. 6000 dinara penzija, tako li? Da li toko. Po koliko gigi dadeš? Dobro, aj. 500 dinara da dadeš na Marijanu, na tije drugi, daj gi tamo neka trošiv djeca, nek imam za učaršio. Aj. Aj, aj, čekaj, zastani, daj Gušjanu ti nešto go prašam. A, vodi, vodi. Vodi, vodi. Vodi, vodi. Sve da će dojem. Ko se zajebali, kada se zajebali? Evo. Ne be, ne je zajebancija, daj go nešto da go prašam. Savku da go prašam nešto, jel da go i ona ko ti ide na kompjuter. Savke? Molim. Znaš što, kaži mu na muža ti malo ga dupimo preko telefona, to je da mu kažeš. Mogo. Povikot, ke bide prikinat, bide i kinat.